jadu no. Ani sakphango o jadu no. Ani bwkha. Haino hai lamsogo norokno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o. Tini norokni bagwi haino hai Kokborok bai explain video twi phaikha, jeta Kokborok film no twiwi, hwnkhe norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Hwnkhe tini video no phaidi chenglai sinai. Thumbnail tei title no norok sai mankha na tini bo film no twi explain khlaina thangwi tong, hwnkhe norok nai tongdi kha kolok khe o video no. Phaidi chwng puila swkang sai manlai na o film o starting o sabo tong tei o jaga o rwchapnai tei o jaga o jeta lyrics tei compose khlainai tei music tei film producer rok sabo chwng bebak no sai manai nayok nayika sabo tei o jaga o chubanai jeta casting o sabo sabo tong aborok bebak no full details chwng tini sai manlai nai. Puila swkang no sai manlai phadi o jaga starting o tongo jeta cast eba nayok o tongo Subhajit Debbarma tei Mithun Debbarma tei nayiki eba actress hwnkhe ba Promila Tripura. Hwnkhe o jaga o jeta rwchapmung wngkha kaisa tongo Kisa Kisa Hamjakha. Hwnkhe o je Kisa Kisa Hamjakha wngkha romantic song. Hwnkhe obo wngkha real story, hwnkhe mane real story no naharwi swijakmani o film. Hwnkhe o jaga o singer eba rwchapnai rok hwnkha khe takhuk Manik Debbarma bai bukhuk Bipat. O jaga lyrics o tongo Manik Debbarma, music o tongo Pintu Murasing, script tei director o tongo Somir Debbarma. Norok takhuk Somir ni YouTube channel subscribe khlai kho hwnkhe subscribe khlai nadi. Bini channel ni bumung hwnkhe Sugam Film Production, hwnkhe bono o film ni director. Hwnkhe o jaga film producer hwnkhe Sumen Debbarma. Hwnkhe o jaga cinematographer hwnkhe Bikash Debbarma tei Denu Debbarma. Makeup o tongo Aju Debbarma, shooting location, shooting bo jaga khlaijak hwnkhe Shillong Cherrapunji o khlaijak kha o je Kisa Kisa Hamjakha movie eba Kokborok movie. Hwnkhe o movie o casting o tongnai rok hwnkhe Santa Debbarma, Lila Debbarma, Hamari Debbarma, Los Kwrwi, hwnkhe tei Somrat, tei Debashish, Ripon, Binod, tei Nogesh, tei Kantho, Sobia, Rupini, Udoy, tei Suben song. Borok o film o borok casting o tongnai rok. Takhuk Samir Debbarma ni YouTube channel no norok subscribe khlai tondi, bini channel tei khe norok o film buphuru release wngnai, date buphuru rijaknai, abo bebak no sai mannai. Hwnkhe o film khe romantic film wngnai, belai kheno naithoknai, aboni bagwi norok excited hinwi ang sai mano, ang bo excited no o film no nainani bagwi. O film ni bumung wngkha Kisa Kisa Hamjakha, belai no naithoknai, khajani mari kijing song, aboni bagwi norok jotono tongthoklai tongdi, o film no nasingwi tongdi, bwskang salo norok dakti no nugwi mano. Coming soon movie, hwnkhe tini ni bagwi aswk no o je movie explain video no norok chajagwi tong hwnkha khe like khlaina ta pokdi, tei norokni friends song thani bo share khlai rwdi. Tei norok channel o kwtal phaikha hwnkhe o Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no bo subscribe khlai nadi. Hwnkhe haino haino norok bai next video malai phinai, jotono no hambai. Bye. Kisa hamjakma se wngkhwna, kisa kisa hamjakma se wngkhwna, kisa kisa hamjakma se nono wngkhwna.